Сайн манад 7-р гурванд шинийн зураг өдөр Барксавад өдөртэй обдорган бахаут өдөр байна. Энэ өдөрнө цикл санаартны хөлөдөр юм өндөртө дэд номус хада бисол бутэл хада башада ханда хада маютта ханда хада ана бодо бодло гара хада халын харагда гар хада хэм өдөр байна. Харин энэ өдөрүн Агасар хавхуу нэр наадыг хэхэгэгү гэрэ хүрэд хэя нүүдл хэхэ хэрэггүй сэртэй дүрвэнэ. Уэб хэдэ хэн шарай хэжарха байна. Энэ дүрдүрүүн хэбүн ожым сэтхэлтэй ханаага сэхэ гарашадха эсэгдэй хүнлэгэтэндэгтэй хүн болхоор байна. Энэ дүрнэ туулэй хуни жынлэлтэй хэн бэшэн бар мой жынлэлтэй сэртэй. Ивэлэн зөвчөнд дуунда таван харуула, нэмааны дуунда нэмэнгэгэн, жүрд дуунда таван харуула бариадхалан дэр хорудахан сөчилэй шарлтай яуты.